Eyo, mambo vipi, muraho mumeze neza? Je meze neza ndaho ndashima. Mbona narigeze ngaha kabisa. La fois passée narigeze gukora ikiganiro cavuga ukuntu abanyamahanga bafata nabi abarundi basanzwe bari mu bihugu vyabo. Ndavuga nti jiwe ndipfuza yuko mu myaka iri imbere nzobona umunyamahanga bimugora kwinjira mu gihugu c'u Burundi, igihugu carateye imbere. Nka kurya bitugora kwinjira mu gihugu ca Tanzania, bakubaza bati ugiye gukora iki muri Tanzania? Muri Kenya uje kuhamara iminsi ngahe? Uje gukora iki? Ico kiganiro naragikoze, ikiganiro kiri mu ndoto zanje kabisa, ukuntu nifuza ko Uburundi mu myaka iri imbere naho azoba ari nk'umwuzukuru wanje, mugabo ivyo bintu bikazoba igihugu c'u Burundi cyarateye imbere, abanyamahanga bibagora kwinjira mu gihugu c'u Burundi. Naripfuje yuko ivyo ndavyipfuza yuko bizoshika, ariko rero ndabona ndanavuga nti nipfuza yuko nzobona abakenya, ndi bose aba Tanzania n'abandi bo mu bindi bihugu bazanye imitahe mu gihugu c'u Burundi, nko kunatwe usanga hari abarundi batwaye imitahe muri Tanzania, nk'aba gwizatunga batazira baziranotse. Murabona barafise Tanzania, barafise ibikorwa bakorerayo za Kenya hose. Narumvise yuko bariko barategura ukuntu bazohakorera. Nanje ndifuza rero, nanje nca ndavuga nti ndifuza yuko nk'abantu b'abagwizatunga boza mu gihugu c'u Burundi, igihugu c'u Burundi kigatera imbere, abantu bakagihurumbira nk'uko duhurumbira ibi bihugu bindi, tugenda za Dubai, tugenda basinya hano muri Afrika, nk'uko tugenda za Kenya, tugenda za Tanzania, bakadufata nabi uko bashatse. Ndavyipfuza kandi bizoshika. Narabivuze muri ico kiganiro, mvuga ko ndavyipfuza, ariko rero inyuma yaho gatoya naciye mbona hari abashoramitahe bariko baraza mu gihugu c'u Burundi. Kanatsinda igihugu kimaze kuba kivugwamwo umutekano, gitegerezwa kuzamwo ivyashara kanaka. Naciye mbona umuntu yitwa Chameleon, ni umuririmbyi akomeye cane, umuririmbyi ngira ngo arazwi kw'isi yose, muramuzi, aturuka mu gihugu ca Uganda. Yaciye avuga ati je igihugu c'u Burundi ukuntu je nagikunze, ndumva no gishiramwo imitahe, ndumva no gishiramwo ikintu kizima, ikintu coshobora kumenyekana kw'isi nzima. Murumva rero nagiye nza mbona Chameleon aguze Black FM, irya radio yiwe yitwa Chameleon FM. Ico ni ikintu gikomeye cyane. Ico kintu mu Buganda caramenyekanye, abaganda baramenye yuko mu Burundi ari nyabagendwa, baramenye yuko mu Burundi ushobora kuzana imitahe ugakora umerewe neza. Rero ico kintu carashoboye kunyohera kubona hariho umunyamitahe aje mu gihugu c'u Burundi, aje kuzana ivyashara vyiwe mu gihugu c'u Burundi. Ivyo navyo biriko birerekana akantu gatoya kamwe muri development, akantu gatoya kerekana yuko no mu myaka iri imbere Imana ikidubeshejeho nyene tuzoshobora kubona n'ibindi vyinshi bitandukanye. Urumva yuko ubona uwa mbere yashoboye kuzana imitahe mu gihugu c'u Burundi, kandi ico ni ikintu co gushima. Je navuze ndipfuza yuko abanyamahanga uku kuntu badufata nabi hazogere igihe baze i Burundi bazanye imitahe, hamwe hazogera naho hazoza donc nk'aba ba peuple, aba bantu bato bazoba baje gusaba ubuzi mu gihugu c'u Burundi, mu gihe hazoba harateye imbere. Ivyo narabivuze yuko ndanavyifuza, kandi biri mu ndoto yanje, mu bintu nsaba Imana yuko muri development y'igihugu c'u Burundi ivyo bintu navyo vyojamwo. Narabivuze, sinzi ko mwoba mwarakurikiranye ico kiganiro, ndiko ndavuga ukuntu badufata nabi, ukuntu bafata umwana w'i Burundi yagiye kuronderera ubuzima mu bihugu vyabo. Murabizi abari South Africa, abari Zambia,
meme na Kenya amajambo aravugwa ngo abarundi ngo bagiye ngo kubatwara ubuzi, aho ntumva ibintu by'urunwarunwa ni muri Uganda, ariko hose ndibaza nta byera ngo de. Muri Tanzania murazi ukuntu bafatwa barundi bari kwicira amahera yo kurima kugira ngo bashobore kuronka agataha garuke mu gihugu yubake Burundi, murabizi ukuntu bimeze. Rero nanje navuze ndifuza yuko ivyo bintu bizoshika hamwe atamwana w'i Burundi azosohoka igihugu c'u Burundi agiye ngo agiye kurima muri Tanzania, atamwana w'i Burundi azosohoka igihugu ngo agiye ngo muri Uganda cyangwa agiye muri Kenya cyangwa agiye mu Rwanda, hamwe ahubwo abo bo muri ivyo bihugu dusanzwe duhana imbibe bazohurumbira igihugu c'u Burundi ciwacu carateye imbere. Rero ivyo ni ibintu nipfuza yuko byoshikira Uburundi, ndabyifuza kandi bizoba kubera mu ndwi iheze narabonye umugwizatunga muri Afrika wa mbere yitwa Aliko Dangote, narigeze no gukora n'ikiganiro ciwe kiri kuri runo rubuga kivuga kuvyerekeye ubutunzi bwa Aliko Dangote, mvuga ama industry afise, mvuga n'ukuntu yatanguye kugira ngo ashike ahageze uno munsi. Aliko Dangote yaragendeye igihugu c'u Burundi ari kumwe n'uwahoze atwara igihugu ca Nigeria nawe nyene Aliko Dangote. Uwo nawe nyene akaba afise target yo kutuzanira imitahe mu gihugu c'u Burundi. Mbega niyazana nka industry ikomeye mu gihugu c'u Burundi, industry ishobora kuba yokoresha abakozi bangana n'ibihumbi 10, ntiwumva yuko Uburundi tuzoba turiko turaronka ukuntu natwe twisondeka ngaho onye muri twiteza imbere turonka ivyo dukora. Aha n'abandi rero bazoza mu gihe umbonye umugwizatunga wa mbere ashoboye kuza mu gihugu c'u Burundi, donc umugwizatunga wa mbere akomeye muri Afrika ashoboye kuza mu gihugu c'u Burundi, kandi akaba ari kumwe n'uwahoze atwara igihugu nyene ca Nigeria, nawe n'umugwizatunga afise ivyashara byinshi. Uca mwumva yuko igihugu c'u Burundi kiriko kiragenderwa n'abantu bakomeye cyane. Souvent dushobora kubona akarusho, dushobora kubona ajyaterambere mu gihe ashoboye kuzana uyo Aliko Dangote nka company tuvuge ishobora gukora ibintu kanaka. Hariho aba Nigeria bazoza mu gihugu c'u Burundi gukorera mu gihugu c'u Burundi, hariho n'abandi bazova bavuye ahandi bazoza gukorera mu gihugu c'u Burundi. Pore ibintu bice bitera bigenda bihaguruka. Uzusanga hariho n'abandi baciye baboneraho kuzana imitahe, kuko urya Aliko Dangote n'icitegererezo. Ujya n'icitegererezo, abantu benshi barakurikirana ivyiwe, barakurikirana ibikorwa vyiwe iyo biba biri. Uzosanga hariho rero n'abandi bagize ati kumbe Aliko Dangote aragiye gukorera mu gihugu c'u Burundi, ijya societe yiwe ni societe imeze neza, ni societe ihagaze neza, none tweho kuki kubera iki dufise imitahe nk'iyi tutoshobora kuyishora mu gihugu c'u Burundi kugira ngo dukorere mu gihugu c'u Burundi. Nababwiye igihugu c'u Burundi dufise ubutare bukomeye cyane, dufise ikiyaga, ni pays iri enclave na Lake Tanganyika, turafise indagara ziteranye n'ubwoba, indagara za mbere ngira ngo ziryoshe ku isi yose, indagara twoshobora gukoramwo ibindi bintu byobeye, twoshobora no ku exporta tukabishora hanze bikatuzanira inoti nyinshi. Rero mu gihe abo bagwizatunga batanguye kuza baraza mu gihugu c'u Burundi, pore uzodusanga hariho n'abandi baje baprofita ikiyaga ca Tanganyika kugira ngo bazikuremwo ajy'amasamaki, bashobore gukoramwo inyama y'ifi imeze neza ishobora gushogwa hanze y'igihugu. Murumva rero hariho n'abandi rero uzozubona bibaye. Rero iyo ndoto yanje ndifuza yuko izoje, nimba ari umwuzukuru wanje azoba ahari uwo munsi, mugabo akabona yuko umutanzania yaje mu gihugu c'u Burundi, umutanzania mutoya bamubaza bati wewe uje gukora iki ngaha mu gihugu c'u Burundi? Umukongo bakamubwira ati wewe none mu gihugu c'u Burundi uje gukora iki? Hakujya batubaza ati wewe muri Kenya uje kuhamara iminsi ngahe? Nimba ari umwuzukuru wanje azoshikire, azoba
ahari ico gihe ivyo bikaba, ndifuza yuko bizoba, ndifuza yuko iryo terambere tuzorishikira, kuko umurundi ashoboye gusohoka igihugu akagenda na cyane muri bino bihugu vyo muri Afrika arafatwa nabi. Abarundi bari hanze y'igihugu c'u Burundi ntabwo twovuga yuko bafashwe neza. Hari igihe usanga abene gihugu bico gihugu bariko baragufata nabi, bavuga ati iwanyu murakenye, bakubwire bati iwanyu kubera iki mwavuye iwanyu, ati waravuye iwanyu uza gukora akazi ko kubaka ko guhereza, wirirwa mu bishanga, waravuye iwanyu uza kumwa abantu, hari iwanyu nta mahera ariyo nibiki. Ukazusanga nakantu kababaza, ako kantu batarakakubwira ntiwomenya ko kababaza, mugabo iwanyu bariko uri muri ayo mahanga wumva bariko baravuga bati iwanyu bimeze ukunye, batariko baravuga iwanyu neza. Cyo wumva yuko umengo birababaje, kandi birababaje nivyo. Rero nanje ndipfuza yuko iwacu bohahurumbira, twotera imbere bakazoduhurumbira, kandi bizoshoboka kuko ndabona uno munsi ugwaruka guno munsi ntiruzeye ngo ubuzi bw'ivyo bwigiye. Ugwaruka guno munsi ruriko ruracanuka, ko rurava mu gihugu, ko ruragenda kurondera ubundi bwenge, ubundi bumenyi. Abantu muriko murava mu gihugu mugenda za Dubai, abantu muriko murava mu gihugu mugenda muri ivyo bihugu biteye imbere, hari abagira amahirwe mugakorera mu masosiyete akomeye. Kora mwige, kora muriko muriga kugira ngo fendofe muzogarukane ubwo bumenyi mwagiye kwiga. Kuvuga ngo wahawe buruse ngo niwe ngo aba yagiye, ngo docteur ngo niwe ngo aba yagiye ngo guca maîtrise ngo mu kindi gihugu, no, wewe wavuye ku gatwe kiwawe mu gihugu ciwawe. Nimba woba wagiye gukora uwo mujengo muri Dubai, ahantu hariho n'ubundi bumenyi uriko urabona. Ushobora kuvuga uti ngaha anye hari amamashini ahingura amaji, nshobora kuzogenda mu gihugu ntere ivyamwa nkore amaji. Ngaha anye ndabona hariho amamashini ahingura amaproduit mu mavoka, negerezwa kuzotaha akamashini ndagatwaye kugira ngo nzogende ntera amavoka, mpingure amavuta ava mu ivoka. Ubwo nibwo bumenyi turiko turashaka buzotuma duhaguruka mu gihugu ciwacu. Abarundi aba diaspora n'ukuri muri benshi, mugende mutwaye ubumenyi kabisa. Aho uri wewe uri kuranyumviriza, nimba uri mu vy'urudandazwa, ukuragira experience y'urudandazwa nk'abantu muri Zambia, usubiye mu gihugu uzokore urudandazwa rumeze fresh, uzosanga uriko urakora nyene nk'umuntu abifitiye ubumenyi, afite experience. Ushobora kuba waragiye za Dubai, waragiye za Dubai, hari ibintu byinshi uri kurabona mu maso yiwawe, ubona yuko ugiye kubikorera mu gihugu c'u Burundi kizoguteza imbere. Ubwo nibwo bumenyi turiko turarondera muri ano mahanga twagiye kurondereramo. Abashinwa bibaza ngo bateye imbere gute? Abashinwa n'abantu bakwiye isi yose, nta gihugu na kimwe utosangamwo umushinwa. Abashinwa kera igihugu c'Ubushinwa cari gikenye, cari hasi cyane, mugabo kubera bagiye baratembera, baragenda bagatembera, bakaronka ubuzi bwanciyaho, mugabo bariko bariga ikintu kizogenda guteza imbere Ubushinwa. Rero baragiye baraterateranya ubumenyi, bagiye basuma mu bindi bihugu, hanyuma baragera kwiterambere ry'igihugu cose. Ubushinwa uno munsi novuga yuko ari igihugu giteye imbere, ngira ngo nico ca kabiri canke ca mbere ku isi, sinzi, kirashobora kuba ari ica kabiri inyuma ya Etats-Unis d'Amerique, ariko mbere ni ca mbere kuko Etats-Unis ni ibihugu byinshi byagiye hamwe. Mugabo igihugu ca Chine naco ni igihugu cagutse ukwaco nyene kikaba igihugu. Rero ndibaza yuko arico ca mbere ku isi gitunze, kandi nico gihugu ca mbere gifise abantu bafise ubuhinga bukomeye cane ku isi, ubuhinga bw'amaboko, gukora imyuga. Rero nimba wewe waragiriwe amahirwe ugashika ahantu ushobora nko kutuzanira ubumenyi mu gihugu c'u Burundi, zana ubwo bumenyi, bwigisha abo wasize mu gihugu c'u Burundi, iterambere rizoca riza bukebuke.
nk'ubunye hari ubugari twahojya mu Burundi bwatugemurira abantu bavuye Bujumbura, kuko jewe ni Bujumbura nta naho nabaye nyene nka bijya byo kwishuri umuntu ariko arategura ibintu byo gusoma ngo ibitabo, urumva nkaho uhabaye amezi ntubuhabaye. Twabona abantu bavuye Bujumbura baduze ruguru batuzaniye ngo buno bugari ngo nubwo ngo buva ngo mu Buganda, ariko nabwo bwava mu Buganda, bwakorerwa ngaho onye muri Metarusa. Aho muri Metarusa hariho kampuni ikora ubufu burya bw'isi bayitwa ubufu bw'isembe. Iyo kampuni yaracamahera cyane kuko narigeze kuhabona, ndibaza narigeze kuhaca muri Metarusa inyuma ya aho iruhande ya Brarodi hariho ahantu bakora burya bufu bw'isembe. Gusa iyi mifuko nomba yava mu Buganda wazusanga handitse koko ngira byakorewe mu Buganda, ariko bwakorerwa hajya mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu ca Kenya nibwo birira ubufu bw'isembe burya bavuga ngo n'ubufu bwo mu Buganda. Rero nka bujyanye nimba wewe wivira nk'imuyinga ugarondera zijya mashini zikobora burya intete z'ibigori, ugakoshobora gukora nka burya bufu bita ngo n'ubufu bw'isembe, ngo n'ubufu buva mu za Uganda, ukaca wiyinstara hajya nyene muyinga kuri centre, ukaca ugira iyo kampuni. Uraza amahera woronka amahera menshi, uci wigira imakamba ukagenda naho mbere naho wakwigira hajya mu Nyaburungu. Urabona hajya mu Nyaburungu muri rya quartier nshasha, cyangwa ukigira aho mu gitware nyene ugacumitaho nyene imashini nka zibiri zikobora n'izindi zibiri canke zitatu zisya uburya bw'isezisha zisya. Ndakurahiye hotel imbere bimwe biteranye n'ubwoba, kuko twari tuzi yuko burya bufu buva mu Buganda, ruguru nta bufu bwari buri burya bw'isembe, mugabo bwakorerwa ngaho Bujumbura. Urabona inyuma nyene aha muri Metarusa utera uja kuri Shanike hariho ibarabara rero cari canga aha nyene hari ibigega by'ibitoro, ibigega by'ama essence. Haruguru yaho rero hariho ahantu basya ubwo bufu bavuga ngo buva mu Buganda. Rero nk'ubunye ndavye nk'amahera binjiza, kuko baba barangura abantu bakorera mu mabutike, wiyinstaye nk'ahajya Makamba ukaca uvuga uti abadandaza b'imakamba bose nzoza ndabafurunisa buno bufu bw'isembe, udusanga ari bindi bintu bikomeye cyane, usanga wateye imbere. C'est ça le développement. Hariho n'abandi usanga bakora ibintu by'amaji bitwaye mu gihugu cy'u Burundi, dusanga igihugu cyahagurutse. Rero jewe na wewe nuriya nyene na mugenzi wawe twese tugiye hamwe tukaza turaraba buno bumenyi kuri bino bihugu byadutanze gutera imbere, tukabarabirako uzodusanga je psychologue mfise ishirahamwe rikora ibibiriti uzosanga mfise ishirahamwe rikora amacupa, uzosanga mfise nk'ishirahamwe rikora amayeboyebo. Dushikikire abantu biwacu. Narabonye hariho mwene wacu Murundi yafise ishirahamwe bakora amayeboyebo mu ntara ya Gitega, intara nziza ya Gitega. Narabonye arahari. Rero nk'umuntu nk'uyo uwo nuwo gushigikirwa, ibiyeboyebo vyiwe tukabigura ku bwinshi kugira ngo twemere ivy'iwacu, twemere ivy'iwacu gusumba ivy'abanyamahanga. Ivy'iwacu natwe turashaka yuko twofatana mu nda kugira ngo ibyashara by'umurundi bitere bije imbere. C'est ça le développement, tuzoca dutera imbere byoroshe. Rero mfite byinshi novuga, umengo ikiganiro no kibandanya, ariko reka tukigarukirize ngaha. Tuzoza turahanahana imitwe koma dushobora gukora, yari juste kubabwira ukuntu abantu mwagiye mu makungu mushobora kuza muriga ubumenyi bw'iyo mwagiye, kugira ngo muzoce mubizana mu gihugu cy'u Burundi, kugira ngo igihugu cy'u Burundi naco citeze imbere. Tube nka kujya ko bashinwa kera bari hasi, mugabo uyu munsi baharugwa mu bambere bateye imbere, kandi byavuye ku kuntu bagiye barasafira baja mu bindi bihugu, bakaca batahana ubumenyi mu gihugu cabo. Rero psychologue ndabasezeye naho ukabutagire subscribe kugira ngo so kwame tubana muri no muryango
muri buno bwami bwa Pisco Entertainment and Media dushaka yuko twokwaguka tukaba umuryango munini kugira ngo tuzoze turahanahana ivyiyumviro. Rero nimba ufise iciyumviro cawe ushobora kuba kuranyumviriza uri mu diaspora canke utari mu diaspora mugabo ufite ivyiyumviro woshobora gushikiriza nawe duhurire muri commentaire. Aha muri commentaire ushikiriza iciyumviro cawe kumbure cofasha abantu benshi. Reka kwigumizamwo rero izo mpano zo gufasha abantu. Fasha abantu ubikishije mu vyiyumviro vyawe kumbure hari gihe uzoza usanga nawe bigufashije mu buzima bwawe bwa misi yose. Mbo wakunze kino kiganiro gira like, gira uti sawa fyonda kuri aka kameze gujyanye uzobuhejeje nta bindi, hanyuma ugire na partage kugira ngo kino kiganiro gishikire aba diaspora benshi, abantu bavuye mu gihugu kibashikire. Ndasavye mugire partage kugira ngo kibashikire ari benshi n'abari mu gihugu c'u Burundi baziga kuva mu gihugu c'u Burundi bazove mu gihugu c'u Burundi bavuga bati tugiye kurondera kandi twifuza kuzogaruka kubaka Burundi, kubaka igihugu, guteza imbere igihugu. Rero naho butaha mu kindi kiganiro. Imana ibahezagire, abakunda cyane mwebwe mumaze kugira subscribe, muraba agaciro cyane kuri twebwe, muraba agaciro mwebwe, nta byinshi novuga. Imana ibahezagire. Thank you.